你有吃过榴莲花吗？它可是婆罗洲的美食哦。2年前我到沙拉越古晋的 Kampung Sting， 要越过这个沙拉越最大的水坝 Bengo Dam， 然后再穿越树林才会抵达村庄。沿途当地的原住民比达 U 就跟我们介绍他们平常会吃的野菜。You pernah makan cendawan ini tak? Sedap ke? Masak ke makan ni saja? 这个是茄子，但是是酸的，这真的一定要试。This one is durian flower. Let's try. Flower is sweet. It doesn't taste like durian at all. Ada yang suka goreng-goreng, ada yang suka masak untuk sayur. You can stir fry with belacan or garlic or wine. Yeah, it's . 我刚才在瀑布玩，换了短裤，我就把长裤来当遮阳帽。你现在要去 Kampung Sting， 已经迫不及待要去吃野菜大餐。这里真的很美，原住民就地取材煮的山林野菜，天然、简单又健康，而且很美味。我应该吃了2盘饭吧？谢谢我们的大厨。饭后当然要来一杯原住民的 vodka 浪靠才是 happy ending。